Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Эфирта Алексей Иванов пирӗн паянхи кӑларӑмра. Туслӑх кӗперӗ ҫирӗпленет. Чӗмпӗр хулинче регионсен хушшинчи Волга Янцзы канашларӑвӗ иртрӗ. Туристсене канма меллӗ те хӑтлӑ. Халӗ Шупашкарта экскурси маршручӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Хастар та маттур. Пӗтӗм Раҫҫейри ҫуллахи ял спорчӗн вӑййисенче чӑваш спортсменӗсем пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич, Китай Халӑх Республикин Патшалӑх Канашӗн членӗсем Чӗмпӗр хулинче ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗҫ. Волга-Янцзы форумра Атӑлҫи регионӗсемпе Китай Халӑх Республики пӗрле килӗштерсе ӗҫлессине пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Ен делегацине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсемпе Китай Халӑх Республики 2013-мӗш ҫултанпа туслӑ ҫыхӑнура. Икӗ ен те утмӑла яхӑн инвестици проекчӗ пӑхса тухнӑ. Малашне вӗсене ӗҫе кӗртме палӑртаҫҫӗ. Вӗсенчен ҫирӗмӗшне хатӗрлесе ҫитернӗ ӗнтӗ. Инвестици проекчӗсем ҫитес вӑхӑтра хута каймалла. Регионсен хушшинче пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлес канаш ларӑвӗнче Чӑваш Ен Сучуань агропромышленноҫ комплексне туса хурасси пирки килӗшӳ турӗҫ. Туслӑх кӗперӗ малашне ҫирӗпленсе ҫеҫ пырӗ, палӑртрӗҫ ларӑва пухӑннисем. Кун пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмра каласа парӑпӑр. Депутат пулас текен кандидатсем йышлансах пыраҫҫӗ. Хальлӗхе Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ пулма 13 ҫын ыйту тӑратнӑ. Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗн суйлавне пӗтӗмӗшле 280 ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Шупашкар хулин пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов та паян тӗп суйлав участокне хӑйӗн докуменчӗсене илсе ҫитерчӗ. Леонид Черкесова Шупашкарти 38-мӗш номерлӗ пӗр мандатлӑ округран суйланма «Единая Россия» партин регионти уйрӑмӗ тӑратнӑ. Партин май уйӑхӗнчи сасӑлавӗнче праймеризра вӑл чи нумай сасӑ пухса Патшалӑх Думине кайма кандидата тивӗҫрӗ. Ҫак праймериза хутшӑнса эпир ҫынсен, пирӗн Чӑваш Республикинче пурӑнакансен мӗнле ыйтусем пур, вӗсене мӗнле татса пама, ҫак ыйтусене малалла та мӗнле пурнӑҫласа пыма пирӗншӗн те ҫак праймериз ирттерни питӗ кирлӗ пулчӗ. Халь каласан, вот ялсенче ҫулсем пирки, ялсем, ялсенче медицина пулӑшӑвӗ парасси пирки, ялсенче ӗнтӗ ҫак ӗнтӗ сӗт хакӗ пирки ытларах ыйтусем параҫҫӗ. Хулара ӗнтӗ вӑл жилищно-коммунальное хозяйство мӗнле ӗҫлени пирки ӗнтӗ ыйтусем, дворсене, территорисене благоустроить тумалли ыйтусем тухса тӑраҫҫӗ. Ҫаксене тепӗр малалла та тивлештерсе ӗҫлесе пыратпӑр. Шупашкарти тӗп урамсенче транспорт нумай ҫӳренӗрен ҫулсене ҫӗрле юсаҫҫӗ. Ленин проспектӗнчи лаптӑкра ӗҫсем мӗнлерех пынипе хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов паллашрӗ. Николаевпа Гагарин урамӗсем Ленин проспекчӗпе хӗресленнӗ ҫул сыпӑкне ҫӗнӗлле юсаҫҫӗ. Ҫиелти 17 сантиметра илсе пӑрахнӑ. Ӑна ытти ҫула юсанӑ ҫӗре тесе каяҫҫӗ. Ун вырӑнне ҫичӗ сантиметр вак чул, битум хутӑшӗ, ҫиелтен икӗ си асфальт хураҫҫӗ. Тӗпне сивӗ хутӑш сарса ҫирӗплетни асфальтлӑ ҫула ултӑ ҫул пӗр юсавсӑр усӑ курма шантарать. Федераци ҫулӗсене халӗ шӑпах ҫак меслетпе сараҫҫӗ. Вӑл йывӑр тиевлӗ машинӑсене те ҫӑмӑллӑнах чӑтать. Ҫулӑн пӗр тӑваткал метрӗ 1800 тенке кайса ларать. Пӗтӗмпе вара тӗп хулари ҫулсене ҫӗнетме кӑҫал 175 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Подрядчиксем хулари ҫулсене ҫурла уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗччен туса пӗтерме тӗллев лартнӑ. Шупашкарта ҫак тапхӑрта 15 урамри ҫула ҫӗнетмелле. Вӗсенчен ҫуррине юсанӑ ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Молокова, Сергей Адушкин. Республика Правительствин иртнӗ ларӑвӗнче ҫивӗч ыйтусенчен пӗри Шупашкарти 14-мӗш микрорайонта пая кӗрсе хваттер туянакансем пирки пулчӗ. Вӑл Устра тата Премиум инжиниринг строительство организацийӗсен хушшинчи хирӗҫтӑрупа ҫыхӑннӑ. 14-мӗш микрорайонти 30-мӗш позицие хваттер хуҫисен 2015-мӗш ҫулӑн вӗҫӗнче пурӑнма куҫмалла пулнӑ. Анчах та строительство организацийӗсем хушшинче тавлашу ҫуралнӑран ӗҫе вӑхӑтра вӗҫлеймен. Устра организаци микрорайонӑн тӗп застройщикӗ шутланнӑ пулин те ҫуртӑн тепӗр пайне Премиум инженери компание подрядчик пулма чӗннӗ. Вӑл вара пулас хваттерсене ҫынсене сутнӑ, ҫурта ҫӗклесе пӗтермен. Пӗтӗмӗшле 65 миллион тенкӗ яхӑн пуҫтарса илнӗ. Халӗ икӗ компани хушшинче пысӑк тавлашу пырать. Ыйтӑва судра тишкереҫҫӗ. Республика. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев яваплӑ тытӑмсене ҫак икӗ предприяти ӗҫ-хӗлне тӗрӗслесе хаклама, шар курнӑ ҫынсен шӑпине татса памалла терӗ. Ҫынсене хваттерпе тивӗҫтермелле е укҫине каялла тавӑрса памалла. Республикӑри шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Неяскин лару-тӑрӑва ҫирӗп тишкерме шантарчӗ. Икӗ предприяти ертӳҫине те ӗҫлӗ тӗлпулӑва чӗнчӗ. Тӗп хулари Калинин районӗн сучӗ Чӑваш Енри Шалти ӗҫсен министерствин следователӗ пулнӑ ҫын тӗлӗшпе приговор йышӑннӑ. Ӑна сӗте вилнӗ тесе шутлаҫҫӗ. Уголовлӑ ӗҫ материалӗсем тӑрӑх, ҫак следователь пӗр уголовлӑ ӗҫе ертсе пынӑ чухне ҫӑмӑл укҫа тума шут тытнӑ. Вӑл хӑйӗн тетӗшӗпе калаҫса татӑлса пӗр айӑпланаканран укҫа ыйтма тытӑннӑ. Следователь хӑй енчен ун ҫине уголовлӑ ӗҫ пуҫармап тесе, тӗрлӗ доказательствӑсене ҫухататӑп тесе сӑмах панӑ. Айӑпланакан вара вӗсене итлесе пурӗ пӗрле вӗсене 180 пин тенкӗ укҫа тыттарнӑ. 17 февральте вара юлашки 30 пин тенкӗ укҫине панӑ вӑхӑтра вӗсене саккуна сыхлакан органсем тытса чарнӑ. Уголовлӑ ӗҫе пуҫарнӑ хыҫҫӑн следователе МВДран ӗҫрен кӑларса янӑ. Уголовлӑ ӗҫе пӑхса тухма суда янӑ. Шупашкар хулинчи Калининсен суд приговорӗпе следователӗн икӗ ҫул, унӑн иккӗмӗш сыпӑкри тетӗшӗн ҫулталӑк ҫурӑ тӗрмере ирттермелле тата следователӗн 10 пин тенкӗ государствӑна штраф тӳлемелле пулать. Ҫавӑнпа пӗрле следователӗн старший лейтенант званине туртса илнӗ. Транспортпа Шупашкар тӑрӑх ахаль ларса кайма мар, тӗп хулан историпе паллашса унӑн паллӑ вырӑнӗсене курма. Утӑ уйӑхӗн вӗҫӗнче ятарлӑ автобуссемпе троллейбус хулари тӗп лапамсемпе музейсене экскурсие илсе ҫитерме пуҫлаҫҫӗ. Ҫул маршручӗ ӑҫтан выртнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Маршрутри пӗрремӗш чарӑну Шупашкарти юханшыв лаптӑкӗ. Круиз карапӗпе ҫитекенсене тӳрех ҫумри туризм центрӗнче кӗтсе илӗҫ. Кунта вара ӑҫти паллӑ вырӑна мӗнпе кайма май пулнине, ӑҫта уяв иртнине пӗтӗмпех каласа парӗҫ. Кунтах Чӑваш Енри ал ӑстисем хатӗрленӗ япаласене туянма, наци ҫи-пуҫне курма, апатне астивме май пур. Хула пурнӑҫӗпе тӗплӗнрех паллашас текенсене валли туризм автобусӗ ӗҫлесе кайӗ. Карап ӑсталакан Алексей Крылова халалланӑ палӑк патӗнчен вӑл кӳлемӗш тӑрӑх виҫӗ ипостаҫлӗ Турӑ ячӗпе лартнӑ арҫынсен мӑнастирӗ патне илсе ҫитерӗ. Историллӗ вырӑнта шӑпах легенда та каласа парӗҫ. Историксем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, Шупашкар 13-мӗш ӗмӗртех йӗркеленме пултарнӑ. Кун ҫинчен халапра та каласа хӑварнӑ. Владимир тӑвӗпе Хӗвеланӑҫ тӑвайккинче икӗ пысӑк киремет вырӑнӗ пулнӑ. Ҫакӑнтах юмӑҫсем те пурӑннӑ. Ҫынсем ҫуртсем тума пуҫласан киремет чунӗсем тарӑхса тухса кайнӑ тет. Кайран шӑпах ҫакӑнта хулари пӗрремӗш ҫуртсене тунӑ-мӗн. Кунтах Петрпа Февроний Муромскисене халалланӑ тин ҫеҫ уҫнӑ палӑкпа паллаштарӗҫ. Ҫурла уйӑхӗнче кунта Кӗтерне патша скверӗ те ӗҫлесе кайӗ. Малалла туристсем сӑнав лапамӗн сӑн-сӑпачӗпе киленсе Константин Иванов урамӗпе Мускав проспектне ҫитӗҫ, оперӑпа балет театрӗ умне, унтан Ҫӗнтерӳ паркне. Билет хакӗ 150 тенкӗ. Ҫула май сасӑллӑ гид калаҫса пырӗ. Маршрута хатӗрлеме хула администраци ӗҫченӗсене историксем пулӑшнӑ. Маршрут 45 минута тӑсӑлать. 13 ҫын экскурсоводпа аниматор ӗҫӗсене тума вӗренеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев. Кӗсье телефонӗсен ырӑ енӗсемпе пӗрлех усаллисем те пур. Эрне ҫурӑ каялла Pokemon Go вӑйӑ сарӑлма пуҫларӗ. Тепӗр виҫ кунтан телефон ҫине куҫарса илессипе малти вырӑна ҫитрӗ. Раҫҫейри ачасем те кайккинче юлмарӗҫ. Ҫак вӑйӑ капканне лексен ачасем пурнӑҫран катӑлнӑн туйӑнаҫҫӗ. Урамра аташса кайнӑн ҫӳреҫҫӗ. Ют ҫӗршывсенче сарӑмсӑр вилнисем те пур. Машинӑпа пынӑ чух выляни вара уйрӑмах хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Вӑйӑ тӗллевӗ питех те ансат. Виртуаллӑ тӗнчене уҫсан телефон ҫине покемон ҫывӑхра пытанни пирки хыпар килет. Выляканӑн тӗллевӗ – урамра, хваттерте е кӗме юраман лаптӑкра вырнаҫнӑ покемонсене тытасси. Ҫапла майпа куҫ илмесӗр экран ҫине пӑхса пынипе ҫул ҫине тухса кайнӑ тӗслӗхсем те пулнӑ. Теприсем покемон тытма йывӑҫ ҫине хӑпарса кайса ӳкеҫҫӗ. Кӗме юраман вырӑнсенче виртуаллӑ чӗрчуна шырани йӗрке хуралҫисемпе хирӗҫтерме пултарать. Ҫак мелпе вӑйӑ шухӑшласа кӑларакансем эсир ӑҫта вырнаҫнине тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ачасене вӑййа ҫакланасран сыхламалла. Ҫуллахи вӑхӑтра канмалли ытти мелсем те нумай. Наянланмалла мар ҫеҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Юлия Важенина, Олег Якимов. Самборан пуҫласа алӑ вӑйне виҫесси, утӑ ҫуласси таранах. Саратовра паян Пӗтӗм Раҫҫейри ҫуллахи ял спорчӗн вӑййисем вӗҫленчӗҫ. Унта Чӑваш Енрен 39 спортсмен хутшӑнма тивӗҫнӗ. Вӗсен ҫитӗнӗвӗсемпе Чӑваш Республикин спорт министрӗн ҫумӗ Алексей Яковлев Саруту тӑрӑхӗнчен телефонпа пӗлтерет. Каласа хӑвармалла, уйрӑмах пирӗн лайӑх кӑтартусем кӑтартма пултарчӗҫ. Армспорт, спорт, армспортра икӗ хӗрача пирӗн ылтӑн медаль ҫӗнсе илме пултарчӗҫ. Тата каласа хӑварас килет, механизаторсем ӑнӑҫлӑ ҫак спорт вӑййисенче ҫитӗнӳсем туса пыраҫҫӗ. Косарьсем пирӗн Вӑрнар районӗнчен спортсменсем Галя Павловӑпа Политов иккӗмӗш вырӑн йышӑнма пултарчӗҫ. Дойерсем Етӗрне районӗнчен вӗсем те лайӑх кӑтартусем кӑтартрӗҫ. Вӗсен икӗ кун ӑмӑртни результачӗсем паян паллӑ пулаҫҫӗ. Пирӗн те халь паян юлчӗ канат туртасси. Ҫак канат туртассинче кӑтартусем кӑтартма эпир шанатпӑр. Пирӗн Сергеев Саша Канаш районӗнчен, Аскал ялӗнчен патакпа кӗрешес енӗпе, патак туртса кӗрешес енӗпе ҫӗнтерме пултарчӗ. Пӗрремӗш вырӑн йышӑнма пултарчӗ. Ҫак уявра чи пултаруллӑ, чи вӑйлӑ спортсмен ятне илме май пултарчӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.